Sì. Le mani in tasca, anche se non te le hai.